Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 11, karian 25 khou rui 27. Jisu rui Kapu ta thuanc kumei. Mi ganv khou tei Jisu rui sa the, Hei Apu, tingkauh khatni kandih kaipouc, ai rui nang ta thuanc ku e. Kalam thu, nang rui mi guay hei ningtingmei nunc khatni ntakmei nunc khou nkamlouna, nthiammei alau nunc khou ndauhlou the. Nguay Apu, kalam thu, mi hei nang mikzuat khou lung kunmei e. Apu rui ramh katana akhou tiilou the. Kumna Pu tei hamhna Nac Mpouh ta tei ganv khatna sini thay mak ge. Khou ruina Nac Mpouh tei rui kakhou ndauhlou nimei thow kumhmei tei hamhna ganv khatna sini Pu ta tei thay mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ningtingmei nunc khatni ntakmei nunc khou nkamlouna, nthiammei alau nunc khou ndauhlou the. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina nchumhmei ta phuna lungning laan pat kandiu khang meic guay ta kabai e. Jisu Khrista ganv khou hei latrik thaymei, ningting takmei nunc, akhatni meic saengmei daihmei nunc twmei hei Pharisimei nunc, Sadducimei nunc, amu daihmei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc khwan e. Kaniw ruina Moses tuang riakdanv akhatni muhzwng nunc rui ravmun dincloumei dinc kasuakloumei kaguay tei thay bam khwan e. Ravchap ravriak tuang kaniw ruina taanv bam khwan e khatni sa swan bam khwan e. Heikum bi zaeng khou ruina kaniw tuang society khou thu kaniw di the, heimei, ntakmei, ningtingmei twmei kiu. Kum bam khwan sini kaniw lungning ndipui zaeng khou ruina, lungning tanpui zaeng khou rui, hamhmei thei kaniw rana ravchaptatmei the, nchumhmei the twna, hamhmei thei liantimei khou rui Jisu Khrista ta laalou mak khe. Jisu Khrista hei Messiah e, Khrista kiu the twmei tei kaniw laalou mak khwan e. Twpui zaeng khou rui ti thei, Jisu Khrista tei hei muhzwng nunc rui ravmun dinc kasuakloumei guang nimei Messiah the twmei tiilou khwan e. Kum bam khwan sini kaniw lungning ndi the, khatni Khrista ta ganv pat the. Heikum bi zaeng khou ruina ntumei nunc akhatni alau nunc ruina Jisu Khrista ta thay khwan e. Mi ganv khou tei ntumei nunc khatni alau nunc ta ramh chaklou mak bam khwan e. Ntumei nunc lat akhatni alau nunc lat laalou mak khwan e. Heikumna alau nunc twna English rui samei infant, ngana nunc. Ngana nunc twmei tei hei sa machapmei ganv khou hei no persons, kaniw hei maansei hamh e twna chaklou tuang e. Heikumna meic saengmei daihmei nunc rui, Sadducimei nunc rui, Pharisimei nunc rui ganv khat tei hei no persons twna chaklou kan ni thei, meic hamh mak ge twna chaklou kan ni thei, thow ta cho twna aniu ruina kakhanhmei ganv khou hei paapcmei nunc, nuanmei nunc tei e, dikha kakhamei nunc tei e, ntumei nunc tei e, alau thiam thay tei e, lungcsi lungcroumei ta, nkhun runa nunc ta, maipui nunc ta, chuan chaimei nunc ta, hamhmei thei mangsangmei lu nunc ta, kumna Samaritanmei nunc guay ta ni kumna chaklou bam khwan e. Heikum bi zaeng khou ruina Jisu Khrista ruina guangpui ganv khou hei meic hamh makmei nunc, sa di thu, maansei the twna chaklou makmei nunc ta ruina Jisu Khrista ta thay e, Messiah e twna chaklou the. Paapcmei nunc rui, dikha kakhamei nunc rui, ntumei nunc rui, alau nunc rui, lungcsi lungcroumei nunc rui, chuan chaimei nunc rui, naw sw nunc ni bammei nunc guay rui, mangsangmei nunc guay rui, Samaritanmei nunc guay rui Jisu Khrista ta Messiah the twna laalou e. Heikumbi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina Kapu ta kahym thuanna khatni thuancku khwan e. Karam gay kamei rui zauczianloumei khang ta, kalungning daina mi mbaanv khou katuang ramzian lialoumei khang ta. Tabui cho tiki, kamei ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista tei hei Messiah the twna mi mbaanv kandih khou pu hym dai kaniw khang ndiulou e. Sei tuang gaychamv khou Jisu Khrista ruina latrik heimei nunc, ntakmei nunc ta kamei ruina lou keyna sa tu hamh mak ge. Tiki kamei rui samei kiu thu kaniw lungning ndi e, kaniw lungning tei Khrista ta laalou khang chamdanv mak ge, nchumhmei ta laalou mak ge twna sa tuang e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu panty khou ni maansei nunc ruina nchumhmei ta phu khang, akhatni nchumhmei taanv khang twna bam khwan e. Kum bam khwan sini, ngamv tanmei maansei, pumtan naimei, sandui sanpa naimei nunc ruina mi ti tei akhang bam e. Heikumna maansei nunc ruina nchumhmei ta tari bam khwan sini, ngamv daihmei nunc ruina akhang bam e. Tiki lung lai bammei nunc, kaniw lung laan bammei nunc ruina nchumhmei ta laa tow puni. Tabui zaeng khou rui ti tei lungniam keyna Khrista khou liu keyna kaniw lung laan pat pi kan khou hei Ravguangc tuang gay kanmei tuang suaihiam, katuang zauzian tei guanglou puni the. Kamei kaniw ruina taanvmei kaguay tei Ravguangc hym khang taanv puni. Sei hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou, nchumhmei Ravguangc khou, aniu nei khou, nchumhmei zaeng khou titatlou khang, khatni lungning laan pat khang nkhavlou o twna nei khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.